Tá sé ráite riamh gur ben sport an rud is táchtaí I measc na nithe sin ná fuilchó táchtach san. Éana bhí riamh neadathe lár an plua, tuigeann siad an díogras agus an flos go hagan leis an sport beo. Ba an scataigin fuascailt agus cothúgin gluthe. Os is staid idirnáisiúnta é? An staid idirnáisiúnta is sin Déardaoin. Hiagna síbhialteachtaí ársa é seo. Iad a tógant láithreacha sport a thugann pobl le chéile, láithreacha a bhaid an buan sa látá nuhan a gcónaí. Sa trasa tuair míad cuairte chud is na láithreacha sport is sunta sí agus is spéisiúla sa tír seo agus ar fuair an domhan mhóir. Raid go dtí na staideanna is nuaimse ar chlár na cruinne. Seoda ailtireachta a bhris an múnlaí réimse an deara agus na hinaltóireachta. Ina aitheanta san raid sa tóirir an stair agus an teannacha sa bhaine le háitna ná fuilchó go lánta céanna, a chatá na seasamh go tréan a grílár an phobail mar chórad an mórtas cinine. Clárnas do chrí caiide céirí. Mar chuine go bhfuil an sport fitte fuaite na héal, tá fánar am nucha dhéanamh ar an mrí, an splódar agus ar an ruacht a bhaine le Na Goirt Órga. Tá má calaí na stair le breisnta tuistigh an éon seomra festas ceann Liverpool go háile. This is mythic ground. Every time I enter the stadium, I feel goosebumps. As cumma sé nátar chuine dá na héanú a fáilir de chud sport, ní léanaíon ortha le bheith lár an éanaigh agus a gas lár an gló.